Bono swkang bini sinimung sagranai ang norokno khai khana Kokborok bai translation khai. Bo khe Hong Kong ni camera tam phaiya tini. Good evening, brother and sister, and my brother. O puilano saka norokno jotono sari kaham. Hwnkhe jotono Kaitorni bisingtwi bo hambai rwna mungjago. Hwnkhe bo saka norokno jotono phungo sari kaham. Hwnkhe bo ayang Hong Kong o, Hong Kong ni bo tabuk hwnkhe Barang CM. Ayang Hong Kong o hwnkhe cherai rok aswk suriya po. Prai boyos kormo mung surio. Hwnkhe aboni bagwi no bo puila okra chakra rokno swkang hambai rw mungjago. Tarpore bini sak chalai, tarpore bini se kusu rokno. Jotono no sari kaham tongo bo. Camera digi nasik de. Why so many? Bo yango khai chini Lokhon Kobra phaimani bo nukmani khai cherai cherai rokno nugo bo belai khe khao khatungjak khani so. Kaisu. Bo phaima karon hwnkhe, bo phaima karon hwnkhe khe samung deraui phaimani, joto naijakna bagwi. Bo le Hong Kong o ata mama khe bo pai singjak kha. Hwnkhe doctor naijakna bagwi bo Lokhon Kobra phaijak. Jubilee ni swkang phaimani bo. Hwnkhe bono ang tabuk swngnai Jubilee ni chini kuntwi wngkha hwnwi. Jubilee ni samung rok mane phaimani bo. Mangma tongkha, guest house o mangma tongkha. Thanglai ko ting da yung mo tho. Bo sama karon hwnkhe bong yango khai misi bahan ma chaya phu. Hwnkhe bo sino Jubilee phaiwi misi bahan belai khe thokjak ani so. Hwnkhe abo chamani bagwi borok wngkha bong yango. Bong yango khe kobuno mang khima loi bla. Hwnkhe sini oro bo kobuno khimani tel karjagwi khaksa kisa bagong rere. Hwnkhe abo sata hwnkhe bo misi bahan to thokjak sukano. Hwnkhe bono ang tak tei swngno tei tamo tamo mui thokjak hinwi. Teleng di thong mede kheng ni mung kheng ni. Oi, oi, sa, oi. Hwnkhe bo sama hwnkhe, bo bisi bak thokjakma hwnkhe, a Jubilee tini to thong thokjak, tini ni chakhwi, bo men chakhwi ma se phu. Hwnkhe ano bo sugo chakhwi pun twi song, ni song. Hwnkhe bo ang bono saka lephang rok rwkha, ang bono lephang rok siniya. Lephang tamo hinwi swngo khe, u swkang u a current gate gana abono swlangwi ma phunugwi su yaphang. Hwnkhe themung bwchwlwi rok borok nukya kho po, hwnkhe themung bwchwlwi rok khe chakhe tei thogo na bo saka ta. Hwnkhe themung bwchwlwi bo abo Hong Kong o thangphuru hwnkhe thepung tin bosta twlangna phu. Bwchwlwi simi. Ono taisa swngano tabuk mane bahai ma tongkha sini Lokhon Kobra rok. Bono swngnani. Tong de Lokhon Kobra king to khuk de nai ma kha are le to. Bo o Lokhon Kobra phai belai khe tongthokjak kha bo. Oi, security. Obo. Belai khe tongthokjak kha ani sao bo lok tongthok phaiwi. Hwnkhe bini cherai rok khorok bwswk abono swng nai khe na. Tei no tei ni mi khe cherai le khayo no. Khuna hu thu tu ha sa wai doi. Bini cherai khoroknwi thangkha. Khoroksa okra hwnkhe bwrwi pho. Hwnkhe kusung khe chwla hinwi sao. Hwnkhe bino piya rok bo laga jani gana ta phai norok. Thaising ano se thamra bo suri thik ta. Tai masa yang o piya abo kok phata yang puila bo ba sina tongo. Ha kaisa olo se gana phaima tam saka bo olo se sai mano. Ya piya rok laga jani taling baling tani. Tai kaisa bo ni media kaisa twi phai sok bai ko ni so bo thaising bo. A media biyang jani to kata ko sok bai ko. Kwna kwbang khajak ni yang no lohor bwrang abo bisi bai abo. Abo bono tini ni program bo bahai ma tongkha khe swngnai. Teleng to program de ti ne to ya la ti ni na ba. Tiro he very big fan ho. Tini ni program bo belai khe kharwngjak abo. O je decoration do, decoration rok nugwi. Tai ayang mamung songma line rok nugo belai khe tongthokjak ani song. Bo tak sata, chini ang Hong Kong bai baksa no Debbarma rok bo mota moti kaham bai swnam mankha. Naithokjak kha bo, omtwi rok hai phano omtwi rok khe swnam mankha nukya bo, bono puila hwnkhe sara tin tala hinwi tongpho, bono no. Hwnkhe bo sa ulo kha ang saka obo sara tin tala ya, obo sara der tala se. Tep singre. Bono norok kuno da swngna muchung, bini para rokni. Bini bwrwi. Oh, bini logini borok? Oh, acha. Pasa de kisa. Tele tu kuni to, rela to. Oh, ayo. Oh, ini mas kata. Mane, logi song tumjak no pho. Hwnkhe phano re so toijak pho. Amo khai. Mangso wa panjai opas kwrwi himla. Hwnkhe kisa kok derajagwi bar bar thang rok hai bahai kha. Ato kiti. Bo tai dui tin tong lang na New Year manjak lang la khani sao. Bono sok khani sao. Bini bike tabuk kisa hakoko o soi kana. Hwnkhe bo tai dui din pore thana hinta. Ira khwnakhe sir bini bumung rok khwnana musta. Bumung rok ang tabuk swngno. O puila bini bumung rok tani ba. Ten neng ne le kho ya ten ten. Bini bumung khe Mongol Debbarma. Khe sir bini PR rok bumung rok. Bini piya no kok khe sai sing no. Norno swngni thai thai ni. Bo piya no. Iya, iya, swngre. Ni le to, na ni ya. So bole. Othai, abo joto no maya Kokborok. Hwnkhe aka tong ya kisa kore mani, kore ke sijak aba bo kisa kisa mana bo joto mamai sukya. Bono swng hai kisa bini bumung khe tamo, bini para boro, mane bahai khe bo bai piyang bai khe beton khe swng man swng hai ta, he de ba. Tarpore teisa hoino swngno. Etan betan te to ni, abo thui de. Nathuma churu ke kemo. Oh. Ani ke se. Uni ung saka. Ang te mang nam to. Oh, tam saka. Oh. Bilo piyang mane. Sara 3 bosor wngkha po. Hwnkhe puila phuru khai dek teka ba rwphu bono. Hwnkhe tabuk hwnkhe bongni yang khe mansarok dam tong pho. Bongni yang hwnkhe tabuk hwnkhe bono 7 teka 25 puisa. Hwnkhe silai twijak no kaisa. Silai twijak no hai swngnai no kok sarai ya. Omo khai jeni kwphang khe sanai ya. Omo je bejal tongo, ang phano je siding ma tongo, gana thangbai ya request khlainai bla. Sir, kengkol la. Oke, oke, tele to ini, ini ke to, ya ko ti ini ka. Ya. Jesa iyo mo iye de chile. Iye chile mo. Ba se so ai. Ya. Bo khai, bo sao, bini bumung khai, Bo agi Nepal o tong phaikha. Nepal o bo aro bo ma phaikha bo bo mai no haite. Hwnkhe tabuk khe Nepal o bo prai 5 bosor hai kwlai phaikha bo. Obo Nepal bwswk kisa kisa bango. Hwnkhe tabuk khe bai Hong Kong o thangkha bini para o. Hwnkhe bo a jaga bo PA tongmani hwnkhe bo hwnkhe 10 taka 25 puisa ma bo maso. Hwnkhe bini bumung hwnkhe Kartik Deb, Kartik Deb ko Kartik Molsom. Hwnkhe bo khai bini gan, bini gan kebo thang riya, ma khe thwi ba thang mano, tobo sakno bini sar ya sung. Tei kaisa, chini camera man khe logi logi photo kok. Omo boni yang ni no phaikha nai, o camera, bo channel ni no no simi nai di. Obo khai obo ni no, ayang Hong Kong ni sokoli ya bom dera jak na nabo. Omo kok Tripura rok jak bono, obo de, obo wansa se obo. Kisa, kisa sana gere no. Obo sunai gana, media no boro ni phaikha. আচ্ছা, মিডিয়া বাবু, তো আপনি কি বাঙালি না দেবরমা? বাংলা মানে কি বাংলা অর্ধেক না ওই আমরা ত্রিপুরা থেকে এই বাংলা ওই, আগে পশ্চিম যে আগে বাংলা আছে না, বাংলা তো এখন না বাংলা হইছে, আগে তো পাকিস্তান, ইস্ট পাকিস্তান আসলো, এই বাংলাদেশ, ইন্ডিয়া বাংলা। ইন্ডিয়া বাংলা। আচ্ছা, আপনার একটু আপনার পরিচয়টা দিয়ে দেন। রঞ্জিত দাস। আপনার চ্যানেল নাম? জিন্দা। Hwnkhe bo bo bini 22, 22, 22, tongo. Sir, khwna gre. Ayang ni style kisa mwsai phunukha sao. Ayang ni bongni. Gan kaisa. Jono kaisa. Gan kisa ma arnai ta ka, ego. Chini gan na mwsar chini. Chini gan bai, o bu buji bujiya. English gan hingke bo buju kaham kaino. English gan no to kaisa kiya sanya. Ang bono sanu bai khe bono naga hwnwi ya. Times talik to opre line bwrwi no English and talking and talk. O bo gan khe kok mano, mwsamung khe kisa mano, kisa ba hamjakgo jabo bai, bo onno ono bwsa khe buje English song haino kisa, o khai ri di, bo aswk kisa tais ni bagwi aswk mwsai manya to, hwnkhe bini pai jera nai. Dokor mana khaijak si bo bini sata bo. Hwnkhe bo bato kisa phunuk kwlang ni so, bo aswk muchung jak kha ba ni sata. Basa ri sari, bini basa pai. Telling to ni. To, kwchang kisa ri kha.